Тыва үндезин культура төвү «Тоолдуң чажыды» деп солун кежээни болгаш «Муңгаш чарар азы чилиг агар» деп ёзулалды эрттирген. Тоол — тыва аас чогаалдың база бир хуулгаазын хевири. Тоол ыдары ада-өгбелерден дамчып келген чаагай чаңчылдарывыс бирээзи. Бурун шагдан бээр тыва чон тоолдарны ыдып, тоолчургу маадырларның солун ужуралдары-биле деңге сагыш-сеткилин байлакшыдып, ак биле караның ылгалын ажы-төлүнге сиңниктирип, кижизидип чораан. «Тоолдуң чажыды» деп кежээниң дорт дамчыдылгазын үндезин культура төвү Шагаада албан-биле организастаан. Тоолчуну болза хүндүлеп, ынчалдыр келир үнер чылга болза ак-шолду, аас-кежикти болза кыйгырып ап, ынчалдыр кежээлеп, үнелеп турганын Тыва үндезин культура төвү болза бо чылын бир дугаар ынчалдыр эрттирип, улуг хемчээлдиг тоолчуларын, тоол ыдып турар тоолчуларны болза чалап алган, ынчалдыр эртки чылды болза ынчалдыр үдеп, чаа чылды уткуп турар. Муңгаш чарылды, чыл бажы үндү. Муңгаш чарылды, чыл бажы келди. Инек чылы чаларады, пар чылы үндү-ле. Курай, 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 курай. Эрги чылды үдеп, чаа чылды уткуп тура, чилиг агар ёзулалдың кол ужур-утказын база тайылбырлап тура көргүскен. Чөп бе, буруу бе? Чөп! Чөп, чөп, чөп! Сынган чилигни дозуп алгаш, аалдың ээзинге бээр. Өг ээзи ону бурганынга өргээш, оон аалда кижи бүрүзүнге бичиилеп амзадыр. Сый шапкан хендирбени ак кадакка ораагаш, аалынга шыгжап алыр. Бүдүн чылдың дургузунда чыглы бергеш турган бүгү-ле бак чүүлдерни болза арыглап, келир чылда, үнүп орар чылда орукту арыглап, аштап ап турарының утказы болуп турар. Чыглы бергеш турган муңгашты чарып турар. Чаа чылда чаа орук-биле дээн уткалыг болуп турар. Муңгаш чарар, чилиг агар деп турар ёзулал. Солун болгаш өөредиглиг онлайн хемчег оюн-көргүзүглүг концерт-биле доозулган.